بسم الله الرحمن الرحيم. Sura Bakara ayat nombor 184 mazé añára fori aiccí, zeré niki Allahu Rabbul Izzote formadde, goinna sóinna hook keda din, tuáñrar bútottún ze honó kiyó biyaram ó yátoba soforot óile, tuáñra ruzare yar baade fura gorí di faribá. Ar uitarár uore zetará niki ruza rakíbar estetaat raké, yáni ruza rakí fare, honó komzur noó, endila manúic ítara yó norakíle faribá, lekin fidiya diya foribó, uggúa miskinore hána hábai. Yar baade hoódde Allaye, ze niki kúcir sáte bálai goríbolla saá, ítalla bóli yían behétor. Ar tuáñra ruza rakódde óile tuáñralla behétor, tuáñra zodi zanódde óile. Yían mani ebtedai Islamor mazé zetaráttu niki ruzar adot no accíl, dhaic gorí ruza rakón nan ítarattún bór ói zaitoi. Kiyólla Islamor cúru solédde éen cót mazé manúic tondurust, sehétmon, cémare thík tákonor baade yó ruza norakíle faritó fidiya diyóre. Lekin Allah taalaye zettót mazé niki maincóttun adot boni giyé goi, yar baade zaiyóre Allah taalaye ekku mottót cókticalu, cémare thík asé dé, gar aramiyot thík asé dé, é manúic ítarare ruza rakónnan bilforoz ekku mottót totel honó ekkán opcen sára hókum diyé dé yíanor age zaiyóre boyan aiyér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Romzan mac óiye dé uá mac, ze macor mazé Kuranore nazil gorá giyé manúic ókkolor hédayotolla, ar hédayot ar hók edde batel forók goríbor nicáni ókkol. Toi tuáñrar bútottún ze niki e mac ibáre lot faibó, ítattún ruza raká foribó. Ar ze niki biyaram yátoba soforot, tóile ruzare baádor dinot mazé fura goríbo. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah taalaye tuáñrar sáte asanire saá de, ar íbaye tuáñrar sáte sóktire nosaá. Ar taáke tuáñra iddotore fura goró. Ar tuáñrare hédayot goijjé dé yíanor uore Allah taalar boçai ókkol goró. Ar taáke tuáñra cúkuriya goró. Yáni Allah taalaye Romzanor macor mutallek hoódde, ibá óiye dé uá mac ze macor mazé Kuranore nazil gorá giyé, ze Kuranot mazé insánor hédayot ar hédayot eén ziyán niki hók edde batelore forók gorí faribár waze dolil ókkol. Tóile tuáñrar bútottún ze maincé e mac ibá lot faibó, íbattún ruza raká foribó. Há, uá manúic zetará niki biyaram yátoba soforot, eén ódde óite gile íba zettót mazé biyaram gom ói zagói yátoba sóforottún lothiyóre aái zagói, tóile íbaye dusára dinot mazé é baikka ruza iínoré adai goríbou. Allah taalaye tuáñrar sáte asanire saá de, ziyánor mazé niki hóñc asé, Allah taalaye sóktire nosaá, ziyán niki onorá añára gorí nofarí. Taáke tuáñra ruzar gonti zeddún asé iínoré fura gorí faro, komplit ruzaré rakí faro. Ar Allah taalar boçai ókkol, yáni Allah taalar hamdó sona ókkol boyan goró, zendilla Allah taalaye tuáñraré cíñai diyé, taáke tuáñra cúkur guzar bono. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ar zettán mazé néki añár bondaye, éi nobi, tuáñttún fusár goré añár babute, tóile aññí hañsé así. Yáni, éi nobi, tuñí hoóido, aññí ekdóm hañsé. Aññí jawab di hár dhak maroiyar dhakor, zettán mazé néki awaz de añáre. Toi ítarattúno añáre mani lon sá, ar añáre biccác goron sá, taáke ítara hedayot fa, yáni rasta fa. Yáni Allah taalaye formadde, éi nobi, añár mutallek zodi ce tuáñttún añár bondaye fusár goré, tóile tuñí hoóido de, aññí ekdóm korib hañsé así, hár ekzonor hañsé aññí así. Aññí toó awaz di, yáni aññí jawab di, zettán mazé néki honó uggúa dhakkuaye, yáni honó zone añáre dhakadde óito gile, é íbar dhakor mazé aññí ódode íbare jawab di, zettán mazé íbaye añáre dhaka. Tóile ítarattúno, yáni insán ókkolóttuno añár hotáre manon sá, añáre jawab don sá, motlob añár hotáre manon sá, ar añár uore iman anon sá, taáke ítara hedayot fa. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Tuáñralla bóliyoré ruza ókkolór raitot mazé nizor nizor bibiyain loiyóre milonnán hálal gorí diya giyé. Ítara tuáñrar lebas ar tuáñra ítarar lebas. Allaye zane, becók tuáñra afosor mazé héyarot ókkol goró de. Allah taalaye tuáñrar toubáreyo kobul goijjé toi ar tuáñrare maf gorí diyé. Yáni Bani Israilor ére ekkán rewaj accíl de, tará Romzanot mazé ki goríto, yáni ítarar ruzar hálotot mazé ítara mogorifor, yáni duñjja óite ruza rakíyoré, raite rait bóro ruza rakíto, ar moto tar fordin ódode beil golíle toi eftar goríto. Tóile ítarar eftariró, mani ki, sehériró thík no accíl, ar tará bibiyaindor hañsé ekdóm no zaito, thaim no faide. Endilla goríyoré tará gín tará ruza rakíto. Tóile Islam cúru ónor baade maincé é rewaj yíanoré ki goittó? Añárar éreyó asé fónla, raitta bibiyaindor hañsé zai no faré fónla, eén hoiyóre maincé hodúne no zaito, ar hodúne zaito, zai baade ki goittó? Bibiyain loiyóre miliyóre nizoré nize héyanot goijjé bóli buzíyoré bicí dhorai zaito, ói Allar hañsé córminda óito. Tóile Allah taalaye hoódde hondilla, tuáñralla bóli raitta tuáñrar bibi ókkol bilkúl hálal, ar tuáñrare tuáñra ziín niki héyanot buzíyoré, mani ki héyanot ókkol goijjó, becók Allah taala íin maf gorí diyé. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Toi ehón tuáñra ítarar lóiyoré milo ar tuwo uo cisore ze cis niki tuáñralla Allah taalaye lekí diyé. Ar háfiya goró yahá tok ke binna fozoror hala dagar ottún dóla daga tuáñralla zahér ó foijjonto. Toi ruzare fura goró rait foijjonto. Yáni ehón tuáñra ki goró hoitó gile bibiyain loiyóre milo faribá ejazot. Ar tuáñra, tuáñrar hókkor mazé za kessú Allah taalaye lekí diyé iínoré tuwo. Yar baade zaiyóre yáni icáraton dini mikká loi fare, ek rizik ar ek aulad. Yar baade zaiyóre tuáñra háfiya goró yahá tok ke zetún foijjonto niki subá sadek ziyán asé yían zahér ó foijjonto subá kazebor ottún. Toi yar baade zaiyóre ruzare gurub aftab foijjonto mukammal goró, rait aiyé foijjonto. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Ar tuáñra ítarar lóiyoré nomiliyó, ze hálotot mazé tuáñra mosóitot mazé etekaf táko. Yián óiyede Allah taalar hudud, tuáñra ítarar hañsé nozaiyó tóile. Endilla Allah taalaye nizor ayat ókkol maincólla bóliyoré boyan goré, taáke ítara basi fare. Yáni Romzanot mazé raitot nizor bibi ókkol lóiyoré mili fare de, mogor fare de asá etekafor mazé nofare, mosóitor mazé etekafot boile, etekafor hálotot mazé nizor bibir hañsé nozaibólla Allah taalaye mana goijjé. Yián óiyede Allah taalar hudud, Allah taalar boundary, gíra. Tóile ítarar hañsé tuáñra nozaiyó. Zeén niki Allah taalaye manúic ókkolólla bóliyoré nizor ayat ókkol kúli kúli boyan der, taáke ítara basi fare, yáni insán ókkol basi fare. صدق الله العظيم. Allah taalaye hása hotá hoiyé. Amin.